i le maimoa faafofoga a si o tatou atunuu i lenei afiafi. O se faaopoopoga foi lea o le tatou polokalame, aua le ai niu malili. Ia, o lea o le a agai atu le tatou polokalame i le faatinoina o se talo mua a se tasi o alaalafaga i le afioaga lea o Saanapu, lea e faia i tai i le maketi. Lea o le a agai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Leaga lea ua ou fiu e faatalitali le alii lea, le alii lea na ma toalua. A le iloa po o fea mea la e ai niu malili ai. Ia ae usi mai le maimoa ma le faafofoga. O lea o le a tuu atu i le saunoaga faapitoa o le aso, le saunoaga a le Susuga i le Laaulialemalietoa o le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Sa ou galue i se faatoaga tele lava ma ou totoina i se fatugao manaoga o lou nei loto ia aoga i aso asau. Ua tino mai nei au galuega uma ae ou te le iloa sona taunuuga. Oi au e lou loloma anei a faatafuga. Laau e o le faatoaga feulafi mai Aue lou nei fatu feea oi ai sa ou totoina ma lou faamaoni ina ia fua mai. Paia lava lea aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga i le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, paia na o Samoa ua taoto a o se alaoo i le aso. O lea foi ua malutauee le paia maualuga o le tatou Malo, aua le afio o lau Afioga i le Minisita e pulea tulaga tau le tatou maketi, tau i faalavelave faafuasei, pisinisi ma alamanuia, lau Tofa Leatinuu Sooialo Wayne, ia aemaise lau Afioga i le Minisita o Tupe, lau Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo, lau Afioga i le Minisita Lagolago, lau Afioga i le Gafatati Fuimaono Tito, le paia o le Matagaluega a le tatou Malo, Faatoaga ma Faiga Faiva. Paia lava lea aua le faataotooto o Afioga i le Tamaitai Palemia, Minisita o le Kapeneta, ia tainane le tapuaiga a le Palemene, aemaise le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. O lea ua maea ona fetalai upu o le tatou taeao ma le aso, saunoa i ai lau Afioga i le Taitaifono, ia o le tatou Faalapotopotoga o Tama o Tumua nei o Faifaatoaga ma Faigafaiva mai le tatou nuu i Saanapu. E le toe oo foi so matou leo aua le afio o Anapu ma le Tolima o Alii. Afio Tuigamala o le Maopu o le Tuiaana, alaalatai foi Saula ma Utapaau, alaalatai le fetalaiga ia Taigamaleava o le igoa-matua, malu ia te oe le faletolu, ia ma le paia o le tatou taeao ma le aso. O le faamoemoe lenei ua faapito augafa se tala e ala i le amata mai o lenei aso, sa faapea tatou te faatasi i laufanua o le tatou nuu. Ae i ai le faamoemoe, ia, e le oge auala le Atua pe a i ai ni faafitauli e tulai mai, e le mate le lamepa. Na mafua ai ona tatou taupule o le aso, ia, o le a tatou faatasi ai i le tatou nuu aua le faamoemoe, peitai ua le o tasi futia ma le umele. Ia ua manatu ai e tausi filemu ae tatou omai i inei i le nofoaga tutotonu e to'a i ai le sulufaiga o faifaatoaga uma o Samoa. Ia, o le ala lea ua tatou faatasi ai i le nofoaga lenei o le maketi e ofaga uma mai ai le aufaifaatoaga uma o le tatou atunuu pe a manaomia le fesoasoani. O le autu o le faamoemoe i le aso i le Island Farmers Fisheries and Association, o le faaalia lea o fua o uluai seleselega o la outou faalapotopotoga. Ma o le manulauti lea a le tatou faigamalo, o le tapue o le atinaeina o faatoaga ma faigafaiva i totonu o nuu ma afioaga taitasi. O lea ua silasila Samoa o lo o faagasolo pea a tatou faaaliga laiti nei, ma ua ova atu ma le 20 nuu uma i totonu o le tatou itumalo o Upolu ma Savaii, o lea e faasolo i ai le tatou polokalame lea, ma e faasolo pea seia maea le Tala o le Tupe lea e faasolo nei ia Iuni Iulai o le tausaga nei. A maea, ona tatala loa lea o le tatou Tala o le Tupe fou e pasia ai le Tala o le Tupe 2022 2023, ona faasolo loa lea o faaaliga a faifaatoaga uma lava i totonu o itumalo uma e 51 o le tatou atunuu. Ma e leai se itumalo, e leai se avanoa e faaali ai fua o faaeleeleaga faigafaiva ma mea fafaga ma lafumanu i totonu o le tatou atunuu. O le faiga fou lena ua manatu le tatou faigamalo filifilia e fai ai se suiga ina ia atoa le atunuu atoa pe afai e faaali fua o faaeleeleaga. O le mea na tatou i ai muamua, e tasi le faaaliga e fai e aofai uma ai Tumua nei i inei. Tasi le faaaliga e aofai uma ai Pule i Tumua, i Salafai. Peitai ua manatu le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le tatou faigamalo fou, tatau ona fai se suiga ina ia aua, aua ne i i ai se faifaatoaga ma se faifaiva e le toe auai i a tatou faaaliga nei. O lona uiga, e tofu lava itumalo uma o Samoa ma fai le latou faaaliga e amata atu i le masina o Iulai seia paia le masina o Me i le tausaga fou. O lona uiga e 51 itumalo, 51 foi faaaliga faifaatoaga e aafia ai uma lava tatou le aufaifaatoaga, Tumua ma Pule. Afai foi la o faafofoga mai le aufaifaatoaga uma o lo o tatou faatasi i lenei aso, o lona uiga, e i ai le aso e oo atu ai le tatou Malo e fai le fuafuaga lenei o le faalauiloaina o fua o outou fua faaeleeleaga, aemaise faigafaiva ma lafumanu i totonu lava o lo outou itumalo. Tou te le toe talaau mai Apia, pei o le mea sa tatou masani ai. Ia, o le a le toe ai filofilo foi e pei o le mea sa tatou masani ai. Aua e pei o aso ia e fili lava na o le aufaipine ona omai lea, fili foi na o tagata masani ona omai foi lea. A o le faamoemoe lenei, o ai lava le faifaatoaga e avanoa ma ua manatu e faalauiloa fua faaeleeleaga ma ana taumafaiga, tou te o uma lava i le tulaga o lo o i ai le itumalo, faamaopoopo ai tulaga ia. O le afuaga o lenei faamoemoe sa susu atu ai ia le susuga ia Taelega Toma. O le faifaatoaga muamua lea i le itumalo o Safata na oo atu i le ofisa ma ma talanoa. Ma faaali mai lona finagalo o lo o i ai se faalapotopotoga a le tatou nuu i Saanapu. Ma outou fali mai ua manaomia le fesoasoani e ala i meafaigaluega, fatulaau, meatoto, ma mea uma e atinae ai la outou asosi. O le afuaga lena o le mataupu lenei, na ala ai loa ona tatou faatalatalanoa, 4 masina talu ai, ia ma tatou taupule loa. Ia, o le aso, ia, o le a tatou faatasi ai i lata tuli. Ia peitai, lata tuli tauave ia le aso, ona o le tulaga ua tulai mai. O lea e momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Peresetene, Leaana Ala, lau Afioga i le Sui Peresetene Luamani, lau Afioga i le Failautusi Taelega Toma, ma le tatou teu oloa Faumuina Sesi. O O le aso o a fua o faaeleeleaga ua outou feagai ma outou aao i ai i le aso, ia lea ua molimau Samoa i le taumafaiga lea e naunau atu ai le tatou faigamalo. E le gata ina ia maua fua o faaeleeleaga aua le taumafa a le atunuu, a ua mafai foi ona tapena e le Malo le isi itutino fou, ina ia le gata ina ia maua le tulaga o fua o faaeleeleaga, a ia maua le avanoa e auina atu i maketi i fafo. O lo o i ai pea le faafitauli o lo o tupu i le tatou maketi lenei, ona e le o lava maketi e ave ai tatou oloa. E uma ane lava ua le manuia le aufaifaatoaga ae manuia le aufaatau. O nisi foi taimi, ia, ua manuia le aufaifaatau ae le manuia le faifaatoaga. A o le agaga moni o le tatou Malo, ia lava tatou taumafa, ia ma lava oloa e auina atu i fafo, aua le faataavaleina o le tamaoaiga o tupe maua o le tatou atunuu. O lenei la aso e momoli atu ai le feau faamalosi ia te au nei o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva ma le Matagaluega, Afioga i Alii ma Tamaitai Minisita, o le pitolaau lea a le tatou Malo. O le faamalosi, faamapue ma avatu le fesoasoani i lima e pito i sili ona manaomia le fesoasoani i le taimi lenei. E i ai la le taeao lenei. O lea foi ua outou silasila o lo o faataavale atu pea le tatou polokalame o le tai miliona tala. O lo o tele ai foi le vavao, ia, ma le pisapisao e le tupu lea mea. Tatou faifaatoaga uma i Samoa, pasia loa le tatou Tala o le Tupe 2022/2023, ia ona faapena lea ona faasolo atu foi lena polokalame. Ae tasi lava le auga, ia manuia le aufaatoaga o le aufaifaiva o le tatou atunuu. O le mau faavae, afai e mau tuamaota, tualaoa, lumamaota, ua maua le soifua manuia aua le fofoga taumafa. Faapena foi ona mau i tulaga o tupe maua, aua o lo o i ai pea le tulaga o le tatou ola faalagolago i tupe o lo o auina mai e tatou aiga i atunuu mamao. Ae afai ae tini lau o le faamoemoe o le taumafaiga fou lenei ua taumafai ai le tatou Malo, tatou te le toe faalagolago i ni mea taumafa mai fafo. O lo o tatou faalagolago pea e taumafa le alaisa, tatou faalagolago pea e taumafa le falaoamata, tatou faalagolago pea e taumafa moa mai fafo. E le laitiiti ifo le 50 i le 60 container 40 futu moa o lo o tatou aai ai i masina uma, taumamafa ai le atunuu. O lona uiga, e tatau ona tatou tilotilo po o le a le auala e sui ai le mea lea, ina ia sefe a tatou tupe i le foreign exchange a le atunuu, a ia gafataulimaina pea tatou ma a tatou fuafuaga alualu mamao, ina ia aua ne i i ai se mea e tasi e toe oge ai pe toe apaapa ma le tagolima si o tatou atunuu. Ia, faatai ai sou leo i lenei aso, momoli le agaga faafetai, susuga i faafeagaiga taulagi, lau susuga i le Taitai o le Sauniga, aemaise foi lou uso a Tau, faafetai mo le upu faamalosi ma le upu faalaeiau. E momoli atu foi lau faafetai tele i le tatou asosi. O lo o tatou faatasi ma le Peresetene o le Aufaifaatoaga Sili uma a Salafai, fetalaiga ia Saleaula Vaaoao, o ia lea ua agai mai le aso e molimauina ina ia atagia foi fuafuaga o faaaliga o faifaatoaga mo le tatou motu tele. O le Aso Tofi na tea nei, sa matou auai atu ai i Salafai i le faatinoina faaaliga foi a le aufaifaatoaga a le tatou nuu i Tafua. Ma o lo o faasolo pea lenei galuega seia tatou taunuu i le taunuuga o le faamaeaina o le Tala o le Tupe ia Iuni Iulai o le tausaga lenei, ona amata ai loa lea o le tatou Tala o le Tupe fou, aua le feagai ai ma le faasologa o tatou talamua uma ia i totonu o le tatou atunuu. Ia, alofa maia le Atua pulepule tetele i lenei aso, afai e tatala le filelii ma tuuama le fua, ia folau i lagima le tatou mafutaga. Ia maua pea le soifua laulelei lo lua sa seelua i lau susuga i le faafeagaiga taulagi, taitai o sauniga, ia aemaise foi le soatau. Ia tumu pea la ulua utu faaleagaga, aua le folafolaina o ai o finagalo ina ia ola pea le lauolive o le faaolataga aua le tatou nuu ma le afioaga. Ia, maua foi le soifua manuia aua le loaloa ma le lasilasi o le tatou asosi, o le Island Farmers and Fishery Association, ia tatou te felogonai pea. O le afio atu o Afioga i Minisita, le Afioga i le Minisita e pulea le tatou maketi, ma le Afioga i le Minisita o lo o vaaia tatou tupe, ia, o le pea lua lava lea. Faalatalata i ai i taimi uma ona maua lea o tulaga e faamatagataga ai le faafaigofie o tatou mea uma i lenei aso. A o faafofoga mai foi le tatou aufaifaatoaga uma o le tatou motu tele nei i Tumua, ia e sau lo outou taeao. Faafesootai atu le tatou Ofisa o lo o faasolosolo pea tulaga o le fesoasoani faapenei a le tatou Malo i afioaga uma o lo o manaomia le fesoasoani, a o faasolo ai le polokalame umi a le tatou Faigamalo. O le fesoasoani a le tatou Malo, ia lea ua outou silasila mai i le taeao nei, tapena uma atu meafaigaluega nei aua la outou faamoemoe. Ua i ai uma a tatou iliafi, ua i ai a tatou sapelu ma faila, o suo i so o se ituaiga o oso toatia pula, ia meafaigaluega e feagai lava ma le tatou sosi. Faapena foi fatu laau eseese ua i ai luma nei koko, ia o oo ma ituaiga fualaau taumafa mata ma fualaau aina e fesoasoani ai mo lo outou faamoemoe i le aso. Ia, ma si tino i tupe faatauvaa e avatu i ina e fesoasoani e utu ai penisini e toe lau ai tatou mea ia i tua. Ae o le a tatou felogonai pea, aua ne i mapu lo outou talitonuga ma le faatuatua, o lea ua aumai outou i le vaitele se i silasila Samoa i a outou taumafaiga. Sa ou galue i se faatoaga tele lava ma ou totoina i se fatulaau manaoga o lou nei loto i aoga i aso masau. Ua tino mai nei au galuega uma ae ou te le iloa sona taunuuga o ia e lou loloma anei a faatafuga. Ia au e o le faatoaga fepulafi mai auē lou ne fatu feea oi ai sa ou totoina ma lou faamaoni ina ia fua mai. Ia, na sa maimoa mai le tatou atunuu i le faagasologa o le Talomua a le afioaga o Saanapu i le tele o le mau faatoaga na saunia ma fai foi e nisi o faifaatoaga i totonu o le afioaga o Saanapu. Atonu faamalieina lau faafofogaaga Samoa ma lau maimoa i le taumafaiga foi a nisi o faifaatoaga i totonu o lea afioaga. Ia ma o se tasi foi lena o faaopoopoga o le tatou polokalame, aua le ai neu maliu, tatou toe feiloai i le vaiaso fou, le taimi foi faapenei, ma se i faatalitali ai pe toe sau le faamatua ai niu malili lea e le o sau, le susuga ia Elkana. Ae momoli le agaga faafetai tele i le faleoloa o faatoaga mo le lagolagoina o lenei polokalame. A o lau faasausauga i lenei afiafi, tofa soifua. Ua oo mai nei aso filemu, ua sautualasi mea uma i le vaai, po o ai o se lagona e faiaina mua i le namuli mai. A o se tautai poto se io.